ixesha inqanawa izika uyone ngaphakathi wayetheni uyona Wayelele. amanzi angene ngaphakathi kwenziwa amaqashiso uyona uphi ulele zathe enqanaweni. Amen. Haleluya. Amen. Nango wathi bavuke wathi icebo jongani thathani nina ningiphoselwane. Amen. Uhleli ke ngoku Amen. laso lavela icebo labasebenzela baphila bonke abantu Amen. naye wakhwela ifishi waphila woqabeleni nini. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba umthongo utheni kuphelile Kuphelile. uvukile kanti ngoko abelela uyona inqanawa yayitshona Amen. nangexesha esaleleyo yayitshona inqanawa. Amen. Imistake ibi Ule. zintongweni. Amen. Haleluya. Amen. So uqala namhlanje masiyazi noba ningahona kangakanani noba ngalala kangakanani manibena ixesha lovuka phi emthongweni. Tongwe. Haleluya. Amen. Manibena ixesha lovuka emthongweni. Amen. Wonke umuntu uyabazulana wonke ubunako ubuthongo kodwa ubuthongo kokubanga uSathane akwazi usibamba. Amen. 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 So masithi noba befanele ukuthi silele i-hours ezi-12 kodwa bekhona i-1 ozovuka ngayo. Amen. If iyaphangela ukuthi aphangela usango-8 yotsho ngofuka ngo-4:30 kodwa athi umlungu phaa ngo-10 kube ne-time Amen. umve kwayena athi phaa ngo-1 ube ne-lunch. Amen. Amen. Kulungiselwa ngothandazi. Amen. Haleluya. Amen. So nawe waxona ixesha uthi ubambolala ibe ixesha lothini lothandazi. Amen. Haleluya. Amen. Noba uthandazo wabendleleni umbobozele wena wena uthandazele ngaphakathi. Haleluya. Amen. Noba uthe uqomba kusebusuku uthe cwa kamnandi uvuke nje wena wedwa uvuka umbobozele ongabavuza abalaleyo bayeke. Amen. Umbobozele nje kancinci wavala amehlo noba ude wayolala futhi ngokuthandaza ayongxaki le. Amen. Amen. Ungaxovuka uthi fire fire kodwa uvuke nomeza vuka nje umbathi ngoza ungagodoli uzube nefini. Amen. Uthi Yesu Kristu nguye izalo bekileyo liwa lenyezo liwa la Thixo khona sokhona namhlanje nangomhlaba khona. Amen. Ubize egameni lakho unqolo uThixo wakho. Haleluya. Uba wabiza egameni lakho wamdumisa uyafana njengoPaulos noSilas. Amen. Amen. Bona besehlongeni baqomba lixesha lolala. Amen. Ngoba iBhayibheli kwakuphakathi naphakathi zenzulini zobusuku. Amen. Akabanjwa Amen. Amen. Baqola uba hey ulala yingxaki. Thina ngexesha lolala masidumise masithandaze. Amen. Masidumise masithandaze masithandaze masidumise. Amen. Embempoko abelele phaya etrongweni babona ngokushukuma ingcango zetrongo. Amen. Xa kusenzeka i-earthquake. Haleluya. Amen. Xa kuzamazama umhlaba. Haleluya. Amen. Xa ukwinyikima yomhlaba. Amen. Kanti ngabantu abathandazayo. Abantu bathandazayo abazange bathandaze kuvuke amabandla. Amen. Amen. Baba ndavuswa into eyisenzeka yomhlaba. Amen. Abantu abatheni Abathandazayo. Haleluya.